Evet arkadaşlar, Fettahoğlu yağ salama makinesiyle yapmış olduğumuz tanıtım videosunda 30 dakikaya ayarlamıştık makinemizi. Ama yani 11 dakikada yağımız oldu. Şimdi içine bakacağız. Yani yağın nasıl olduğunu anlıyoruz. İçi, sesinden anlayabiliyoruz. Dışarıdan tabii yapanlar bilir bunu. Şimdi açıyoruz içini. Ve görüyoruz ki yağımız olmuş. Tabii biz biraz daha vuracağız. Bunu iyice birbirine toplayacağız. Ya böyle. Birazdan tekrar devam edeceğiz biz vurmaya. En son halini de çekeceğiz.